Good day, guys, and welcome back again to Stereotype Official YouTube channel. If you're new to this channel, remember to subscribe and turn on your notification button. Thank you. Omo, problem dey o. Dey talk say for Akute wey dey Ogun State, say 50 person don die like this. Wetin happen? Say they allegedly attended a birthday party of a Yahoo boy. Wahala no dey finish. Ha! Oh boy. A viral report wey dey social media now be say not less than 50 persons don die after they attend a birthday party hosted by a suspected Yahoo boy in the Akute area of Ogun State. According to this report, the incident happened last week o. And since then, there has been numerous reports say young people don dey die anyhow for Akute, Ogun State. I dey talk am, you wey be girl, you wey be boy. Person dey call you, make you turn up. They dey dash you money, they dey do things, they dey spend like say tomorrow no dey. You dey reason where they dey get the money. World don corrupt, people don go nuts. Omo, according to a Twitter user o, identified as Pelumi, Pelumi come break the news on Twitter. You know how Twitter dey be na. People come dey discuss, see wetin happen. Others come dey even come out, come dey talk say na true o. Say dem dey Akute o, and people don dey die anyhow o. Say the death started after the birthday party of that acclaimed Yahoo boy. Problem don dey, people don dey talk, people don dey talk talk. Say unfortunately, it has been alleged that 50 of the friends of the acclaimed Yahoo boy wey come that very birthday party, they are now dying mysteriously. My question now come be say, if you wan do money ritual, e go dey safer for you to just pick one person, use am, do the ritual. They no go suspect you like that. You go cash out. But this one, 50 persons, is not possible. This is not Yahoo ritual. This is a case of food poisoning. Something is fishy. There is another embedded message to this very information. Something dey play for background wey we no dey see. E fit be say this guy now wey dey do birthday get one girl wey him dump. The girl come carry otapiapia, poison everybody food, poison everybody drink. People don dey drink. Those wey get low immunity don dey die. Those wey get high immunity, they go suffer small, then come die. This is my school of thought o. I no think say na Yahoo anything, no. This, for me, is a case of food poisoning. Even the COVID wey dey talk, COVID no fit kill people like this. No, it cannot. Close to 50 persons. But where wahala dey be say, even those people wey dey give us this very gist, we never see any picture. See, na this person die, na this person. See am, see am, see am. We never see anything. So another school of thought be say this news now might actually be fake. Say people just dey put am up just to trend. We no know. But na for Akute, Ogun State, na where this thing happen. And you know Ogun State na, they are well known for Yahoo Yahoo ritual. Another school of thought wey I get be say, e fit be say true true, this guy wan cash out, he wan do Yahoo ritual. But the portion wey they give am, the poison wey they give am, make him use put for food, him carry am spray everywhere, make money for plenty. Omo, omo, if this news na true, na im be say everybody suppose dey very careful o. I have a very important message to pass across to everybody wey dey watch this video. Dey very careful, the world is bad. The sons of this world are very wicked. Because the wickedness of men for this world, the repercussion dey come slowly. It has hardened the heart of men to do evil. Person go do something wey dey bad, he know say im punishment, im day of reckoning fit no come now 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 now. He go harden im heart to do more evil. People don dey use people dey make money. People don dey do saraka dey correct people destiny. People don dey go steal pint, dey go steal pampers, dey go steal sanitary pad. Where are we going from here as a nation? This is a very important question. People don dey kill their grandmama, people don dey kill their brother, their papa, dem don dey kill anybody killable just to make money. You go see a youth of 17, 20 years. Dey talk say, "Ah, I don reach 20, I never make 20 million, wetin I gain?" Youth are now being depressed that they don't have millions of naira in their account when they are not even up to 20 years old. The world is taking a negative turn. If this very video is true, if what happened in Akute is something to write home about, na im be say wahala dey o. Na im be say wahala wear pants. Na im be say wahala be like bicycle. What do you have to say about this very video? Leave a comment down in the comment section below. Talking when I talked about the card. No, it's just, I mean, Okay. I just would work. Alright. So for how long do you work? I'll work till 6 tonight. Okay. So if I ask for the card, would you send it? Yes. You sure about that? Or you just playing with me? Yes, ma'am. Okay. No, I'm serious. High spirit chair. Chair, good morning, chair. Chair, I divert work. How much you divert work for your office? Chair, I divert work for your office. How much you divert? $200, chair. Na only that one you dey mad. Na only one sleep you send. Chair, na only one sleep. You dey craze? Na only one sleep, chair. Chair, na different, na many, many times, chair, but na only one. Na many, many wetin? Many, many sleep. How much you want to send? The name, how do you amount? Chair, na only once. If you observe am, you see say na one sleep. I swear, chair. Is it allowed to divert when in Ghana? No, chair. Why? Talking when I talked about the card. No, it's just, I mean, Okay. I just would work. Alright. So for how long do you work? I'll work till 6 tonight. Okay. So if I ask for the card, would you send it? Yes. You sure about that? Or you just playing with me? Yes, ma'am. Okay. No, I'm serious. High spirit chair. Chair, good morning, chair. Chair, I divert work. How much you divert work for your office? Chair, I divert work for your office. How much you divert? $200, chair. Na only that one you dey mad. Na only one sleep you send. Chair, na only one sleep. You dey craze? Na only one sleep, chair. Chair, na different, na many, many times, chair, but na only one. Na many, many wetin? Many, many sleep. How much you want to send? The name, how do you amount? Chair, na only once. If you observe am, you see say na one sleep. I swear, chair. Is it allowed to divert when in Ghana? No, chair. Why? Talking when I talked about the card. No, it's just, I mean, Okay. I just would work. Alright. So for how long do you work? I'll work till 6 tonight. Okay. So if I ask for the card, would you send it? Yes. You sure about that? Or you just playing with me? Yes, ma'am. Okay. No, I'm serious.